Tuzing caan ah Khrihfabu he caan tawite a biathiang a bianung i ruahṭi dingah Baibal Cathiang rel ka duhmi hmun hnih ah a si lai. A hmunkhatnak Luka thawngṭha dal 18 caang 30 le caang nga in ka rak rel lai. Luka thawngṭha dal 18 30 le panga. Jesuh cu Jeriko khua kha a hei phan deng i awkhlawh pakhat a mit a cawmi lam pawngah a rak ṭhu i thil a hal hna. Mizapi an kal lulhmalh kha a hmuh tikah hihi zeidah a si tiah a hal hna. Annih nih Nazareth khuami Jesuh a lanh lio a si tiah an leh. Cun a au i Jesuh David fapa ka zaangfah tuah tiah a ti. Hmai i a ummi hna nih cun an sik i dai tein um ko an ti. Sihmanhsehlaw thang chinchin in a au i David fapa ka zaangfah tuah tiah a ti. David fapa ka zaangfah tuah tiah a ti. A hmun hnihnak dal 19 caang khatnak in ka van rel lai. Dal 19 caang khatnak in ka van rel lai. Jesuh cu Jeriko khua ah cun a vung lut i khua cu a hei tan. Cuka ah cun ngunkhuai khawltu upa bik pakhat a min Zakia a simi a rak um i amah cu mirum a si. Jesuh cu ahodah a si hnga ti kha hngalh a duh caah hmuh aa zuam i asinain amah cu miniam te a si caah le mizapi nih an phenh caah a hmu kho lo. Cucaah cun hmaiah khan a rak tli i saikamor thingkung pakhat ah cuka lei i a kalmi Jesuh hmuh duh ahcun a rak kai. Cuka hmun cu a phak tikah Jesuh nih cun cunglei kha a hun zoh i Zakia, khulrang in rung ṭum, na inn ah kan tlung lai, tiah a ti. Zakia cu khulrang in a ṭum i lunglawmhnak in a inn ah cun a tlunter. Lunglawmhnak in a inn ah cun a tlunter. Kan relmi Cathiang kan dihlak ca Bawipa in thlua kan chuahpiak seh. Tuzing a sunglawi tukmi caan chungah Khrihfabu nan hmaika te ah pulpit tlang ah ka kai khawh caah Pathian min ka thangṭhat i caan a ka petu ṭuanvo ngeitu ka ṭuan hawi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha a hmaisa te ah van langhter ta ka duh. Tuzing caan ah Baibal Cathiang kan van relmi kha Luka thawngṭha dal 18 le dal 19nak a si. Batamu nih Jesuh Khrih auhnak le Zakia nih Jesuh Khrih a auhnak an si i cu chirhchan in tlangtar ka duhmi cu Nazareth Jesuh a dirtertu aunak aw ti a si lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih dirlak in a tuahtertu aw cucu tuzing caan ah i ruahṭi dingah thla ka rak i camnatmi a si. Kan Baibal ca hi uk 60 le uk ruk a um i cu chungah an ṭha dih i ngaih a nuam bikmi le theih a nuam bikmi tiah an timi ahcun Pathian nih an dawt ti hi ngaih a nuam bikmi theih a nuam bikmi a si ee an ti. Pathian nih an dawt, Pathian nih an tlanh ti hi ngaih a nuam bikmi, theih a nuam bikmi Baibal ca chungah a si ee an ti. Cucu atu kan van relmi chungah khan hmuh khawh a si. Luke chungah hin hmuh khawh a si. Luke thawngṭha tuanbia tlawmpal te kan van zoh si ahcun Luke thawngṭha hi aho nih dah a ṭial ti kha an zoh lengmang tikah Gentile mi Dr. Luke nih AD 70 80 hnu ah hin a ṭial men lai tiah an ruah. Luke thawngṭha pi hi Luke hi kan Laimi nih hin kan uar tuk lo uar tuk lo cu ka thei lo i min ai sakmi cu an tlawm ngai. Ka theihmi ahcun pakhat lawng ai sak. Atu CCU kan cawng auh ci khi Dr. Luke tiah kan auh i Laimi ah hin Luke ai sakmi hi kan tlawm ngai. Jem hei ti hrawng hrang. Cun John hei ti hrawnghrang, Joshua hei ti hrawnghrang, Kenneth hei ti hrawnghrang cu kan tam ngai. Mathai hi kan um rua lo tiah ka ruah. Mark hrawnghrang hi cu an um pah kho men. Luke hi kan Laimi sinah cun a har ngaimi a si. Kan cawng auh ci nih cun ai sak ve mi kha a si. Hi Luke thawngṭha kan rel tikah Zeidah kan hmuh khawh kan ti si ahcun Luke nih a ṭial hnawhchan taktak le Luke nih ai tinhmi taktak cu zeidah a si kan ti si ahcun Jentail mi ca he cun Judah mi ca he mi vialte caah Jesuh Khrih a ra ti hi Luke thawngṭha nih a ṭial hnawhchanmi a si. A hlan chan ahcun kannih cu Judah mi kan si, nannih cu Gentile mi nan si ti ahcun thleidannak hi a rak sang tuk cang. Asinatein Luke nih a ṭial hnawhchan taktak cu kan Bawipa Jesuh Khrih cu Gentile mi ca he Judah mi ca he mi vialte caah hi vawlei ah hin a ra ti te kha a langhter. Cu lawng hmanh si rih loin hi a dihlak taktak in van rel tikah Luke thawngṭha pi hi a dihlak in van rel tikah hmuh khawh a simi a maru a van lang ṭhanmi cu zeidah a si kan ti si ahcun aho na si zongah a luancia caan ah zei bantuk dirhmun na dir zongah zei bantuk minung na si zongah Bawipa nih khamh an duh ti kha Luke thawngṭha nih a langhter duhmi a si. A maru bik cu. Zei bantuk minung na si zongah a luancia caan ah zei bantuk hmanh zong um ko. Bawipa Pathian nih khamh an duh i Bawipa Pathian nih tlen an duh hi ti kha Luke thawngṭha nih a langhter duhmi cu a si. Nihin ah nu le pa hna, Luke thawngṭha kan rel tikah Luke thawngṭha pi hi kan zoh tikah kan nun in cawn awk a van ṭhami cu hnulei kan nun nih khan nihin kan nunnak hi kan ṭemṭawn hlah seh ti kha a si. A luancia caan i kan tuahmi kha nihin ah i rinh hlah u sih ti kha a si. Nihin kan nunnak tein hin Bawipa nih a kan duh peng, tlanh le khamh a kan duh peng i nihin tein hin Bawipa caah mizei mizei ti a si lo. Ho a luancia caan ah na si. A luancia caan ah zeidah na rak tuah i a luancia caan ah zeitindah na rak ṭhutdir ti kha Luke thawngṭha nih a zoh duhmi a si lo. Nihin ah Bawipa hi pehtlaihnak ngeih le ngeih lo, nihin ah Bawipa fuhpanh le feppenh lo kha Luke thawngṭha nih cun a zoh pengmi a si ti kha hika hmunhma te ah hin van langhter ka duhmi a si. Cucaah cu kan van relmi Luke thawngṭha dal 18 dal 19 chungah a pakhatnak bik i a van langmi cu Jericho khua kha a si. Jericho khua dih in Batamu, Zakia hi pathum te hi tuzing caan ah langhter ka duhmi cu a si. Jericho khua Jericho khua cu khua nuam taktak, khua minthang, khua sunglawi, khua lianngan. Tuchan holh in kan chim si ahcun Laitlang ahcun Hakha bantuk khualipi taktak a rak si. Arabic holh bang in cun City of Moon tiah an timi thlapa khua tiah timi khua sunglawi taktak a rak si. Cu khua ahcun Batamu hi a um i cu chungah cun Zakia hi a um. Cucu tuzing caan i kan zohṭi dingmi a si. Batamu cu cutluk in ai dawhmi khua sunglawi, cutluk in a min a thangmi khua chungah a um ko natein ai dawhnak le a ṭhatnak a lianngannak pakhat hmanh Batamu nih a hmu kho lo. A ṭhatnak le ai dawhnak le a lianngannak pakhat hmanh a hmu kho lo. Khua tampi ka ruat tawn. Khrihfa kan si, zumtu kan si kan ti tikah a chel chan ahcun zum lotu nih a kan zoh tikah hin anmah hawi bantukin a kan ruah caan vui tampi cu a um lai tiah ka ruah. Pastor kan si zongah a chel chan ahcun pastor kan lawh lo caan zong hi vui tampi a um kho men tiah ka ruah. Keimah thawk in zumtu kan si tiah kan ti lio caan ah midang mithmuh ah zumtu rak lawh lo caan ziah tikhin a um hnga tiah rak ti caan vui tampi cu um khawh a si. Asinain Khrihfa ṭha taktak nih cun a umnak hmunhma hi khoika a si zongah a rak i dang lo. Ai khat peng. Cucu naite khual kan tlawnnak ah Thau ah kan caam i an nu pum ah thawngṭha ka chim i cu ahcun kanmah kan member kan naupa Lalte David pa kha a rak i pum i Lalte cu nan mitthlam ah a cuang tuk lai. Atu ah hin nan mitthlam ah a cuang tuk lai. Hla kan van sak sinin palhat ti a dir i amah thangṭhat tein Pathian a thangṭhat. A kut te ai thlir tete hin a um. Hla a dih solo an van sak ah solo sak ahcun a dir hnga maw tiah ka zoh. Solo sak zongah a dir i kutbengnak tein thazaang a pek. Kan biakinn lawng hlah maw tiah an khua zongah a dirhmun a langhter. Thawngṭha chim ah ka van dir i hitihin ka van dir bakin a dir colh i Baibal ca hitihin orhlei ah ai put. A kut tihin a ka thlir piak. Thawngṭha ka chim chung vialte laamnak in thazaang a ka pek. Cu ahcun thawngṭha ka chim pah bu in ka ruahmi cu dih zokzok in amah a kut va tlaih colh khi ka thinlung chungah khin a um a chuak. Hi ciammam fak deuh in van chim si ahcun IBC ciammam van ti bak khi pulpit cung hmanh khin ka duh. Cu lawng si rih lo. Saiha ah Zion thar ah kan i pum i zarhpini zing ah Zion thar cu an laam ngai. Ka nu hoi hnem nu kan nu cu nan van theih tuk lai. An sinah a va paih tuk ve. Mi zo le zo lo te lo Bawipa thangṭhatnak hmaika ahcun hmun le hma nih ri a khiak lo. Ka thinlung in khin lunglawmhnak ka zoh hna tikah khin a khat. Ka hei langhter duhmi Batamu cu ai dawh tukmi khua um ko na tein ai dawhnak khua a hmu lo i a ṭhatnak pakhat hmanh a hmu lo. Zei ruangah a mit a cawt caah a si. Nihin ah Bawipa ṭhatnak le Bawipa thil ti khawhnak a lianngannak a fale kan si ko nain kan cungah zei ruangah dah kan hmuh khawh lo? Kan mit hna a cawt caah si hnga maw ti khi khua tampi ka ruat. Cu ahcun Batamu cu Jericho khua chungah Jesuh Khrih a ra ti a theih bakin a luancia caan ah zaangfahnak tein ei awk ka ṭhen u, zaangfahnak tein nan ka bawm kho hnga maw, zaangfahnak tein ka bawm hen u tiah lamkam i a au tawnmi a aw kha Jesuh Khrih na Jericho khua a ra ti a theih sinin cu a aumi a aw te cu a thlen. A aw a thlen a pakhatnak bik ah Batamu nih a pahnihnak ah a luancia caan ah cun Batamu nih lamkam ah a ṭhu i a hmuhmi paohpaoh ka bawm u ka zaangfah u tiah a hmuhmi kip sinah a au hnawh hna. A hmuhmi kip sinah a au hnawh hna. Asinain Jesuh Khrih a ra ti a theih tikah cun a luancia caan i a au hnawhmi a minung kha au hnawh ti loin a au hnawh ding minung a thlen. Batamu nih a tuahmi cu a pakhatnak bik ah a aw a thlen i a pahnihnak ah au hnawhmi minung a thlen. A aw a thlenmi cu David fapa ka zaangfah tuah tiah a luancia caan in ka pe nikhat ei awk te ah ka zaangfah hen tiah a timi kha David fapa ka zaangfah tuah tiah a aw a thlen. Minung hawi sinah si ti loin David fapa Jesuh Khrih amah sinah minung sinah mikhamhtu sinah khan a au hnawh cang. Batamu nih ai fianmi cu cun hitihin van ruah ah a fiangmi cu minung le minung sin i kan au a si ahcun nikhat ca cu ngah men lai, zarhkhat ca cu a ngah men lai. Batamu nih minung sinah a au lio ahcun nikhat pakhimnak le nikhat zanriahnak ding caah cun a rak hmuh tawn ko. Asinain minung a van thlen tikah cun au aw a van thlen tikah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih zungzal luatnak le zungzal khamhnak le zungzal damnak a pek ti kha hika ah hin kan hmuh khawhmi a si. Nu le pa hna, au hnawh a phumi hi kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Nihin ah hodah kan au hnawh? Au hnawh a phumi cu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Batamu nih a rak au tuk cang. An tuahpiak len ve ko natein luatnak tling taktak le damnak tling taktak le lunglawmhnak hi a rak hmu kho lo. A au hnawhmi minung a thlen tikah cun zungzal in lunglawmhnak kha a hmu i cu tikah Batamu cu au lo dingin a pawng pawl nih an thlauh len, an kham len. Sinatein thang chinchin in a au e ti kha hika ah hin Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Zei ruangah ai fian tukmi cu ka au hnawhmi minung hi ahodah a si ti kha ai fiang tuk. A hngalh tuk. Cu tikah thang chinchin in a au i cu a au tikah cun kan Bawipa Jesuh Khrih um thiam ti lo. A dir piak. A len kho ti lo i David fapa ka zaangfah tuah timi awka khatte nih khan kan Bawipa Jesuh Khrih cu thup tiah a dirter i zeidah tuahpiak na duh tiah a hal. Nihin ah nu le pa hna Khrihfabu hna Nazareth Jesuh sinah hin kan aumi aw hi thleng ko hna usih. Kan au hnawhmi minung hi Nazareth Jesuh Khrih sin a si ahcun a dir ṭhup lai i zeidah ka fale tuahpiak nan duh tiah pumpak pakhat cio le kan innchungkhur khar le kan miphun hi a kan har hrimhrim lai tiah ka ruah. A chel chan ahcun kan halmi kan au hnawhmi hi a rak i dang tawn i Nazareth Jesuh a au hnawhmi caah kan Bawipa Jesuh Khrih hi a dir tawn, a dir lengmang, zeidah tuahpiak na duh ti kha bia a hal lengmang hna. Hi Jericho khuachung ah hin Zakia zong a um ṭhan i Zakia i a sullam cu a thiang tinak a si. A thiangmi tinak a si. Asinain Zakia hi a min bantukin a nun a rak thiang rua lo. A min cu a thiang tinak a si. Tuchan dirhmun in kan van tah ṭhan a si ahcun Khrihfa tiah i ti ve bantukin a rak si ve ko lai nain a rak thiang lo tinak khi a si hnga. Hawikom zong a ngei lo, mi zong nih an fuhpanh duh lo, mi zong nih an lengkai duh lo. Amah te lawng Zakia hi lileng taktak in a ṭhu a dir. A rum maw rum, a ngei maw ngei, bawi a si maw bawi a si tuk teh. Ngunkhuai khawl lakah bawi bik, an upa bik ti bak a si. Sinatein lileng tein vansang au tein khin Zakia cu a um. Mi nih an hrialmi a si, mi nih an chawnh duh lomi a si. Sinain Jesuh Khrih Jericho khua a ra timi a theih tikah va ton a duh ve. Cutluk in mi nih hem lomi le rem lomi pa nih cun zei ruang ah dah Jesuh Khrih ton a duh ti kha Baibal thiamsang hna nih an tuak. A phi an chuahmi cu Zakia nih hin Jesuh Khrih a theih ning ahcun ti si. Mi khamhtu le mi tlenhtu timi pawl khi pakhat hmanh a thei lo i Zakia nih a theihmi cu misual hna, hlawhhlang hna, mi nih komh duh lomi hna hawikom a si ti te a theih ee an ti. Cu misual hna, hlawhhlangmi hna hawikom cu aho ko dah a si hnga timi lungput nih Jesuh Khrih kha ton a duhter ee an ti. Cu tikah Jesuh Khrih ton cu ai thawh. Zei ruang dah ai thawh? Kei cu mi nih rem lomi le kei cu santlai lomi ka si timi a van i theih ve tikah cun misual hna hawi timi pa cu ton a duh tuk cang. Va hmuh a duh tuk cang. A kal ve ko. Hawi sinah a kal ve ko natein Hawi sin tihin van kal tiang lawng kha ai za ti lo Zakia nih ai za ti lo. A fawinak kan chim cia ahcun a chingpu lak a duh. Pathian hmuhnak ding caah hin a chingpu lak a duh Zakia nih hin. Ai thawh ve ko nain hmuh a duh tuk tikah zeidah a tuah kan ti si ahcun sycamore thingkung ah a kai ti kha si kha. Malai upa pi thingkung i va kai cu hei tuak hmanh u. Sinain Jesuh Khrih tonnak ding caah cun a ning zakia a zak lo. Jesuh Khrih tonnak ding caah cun sycamore thingkung ah khan a kai i atu kan nih le bang hna nih cun hmu usih law meh rawl man a kawl ti hrawng hrang khin kan ti hnga. A poi ah a chia lo. Jesuh Khrih hmuhnak ding caah cun sycamore thingkung ah khan a kai ko. Cu tikah zoh hmanh u, misual hna hawi, hlawhhlang hna hawi, kannih vialte a kan tlanhtu Nazareth Jesuh nih Zakia nih a theih bal lomi ahodah a si hnga tiah a va kal hnawhmi cu Zakia nih hmuh a duhmi cu Zakia nih a van hmuh hlan in Jesuh Khrih nih a rak hmuh diam cang. Zakia nih a chawnh hlan in kan Bawipa Jesuh Khrih nih Zakia rak tum na inn ah kan tlung lai tiah Zakia nih a chawnh hlan in kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chawnh. Cucu zumtu kan nunnak a si. Jeremiah 29 33 ah nan ka kawl tikah nan ka hmuh lai. Nannih nih nan lung dihlak in nan ka kawl tikah keimah cu nan ka hmuh lai tiah Pathian nih a ti. Jeremiah 29 33 ah. Hika ah hin auhning kawlning phun hnih Batamu le Zakia an um i Batamu nih cun aw thangpi in a auh i a aw in a kawl. A hmuh ṭhiamṭhiam. Zakia nih cun a au zong a au ngam lo. Tete bak in hin au lo tein a kal natein a thinlung in kan Bawipa kha a rak kawl. Kawl ning phun hnih hika hin hmuh khawh a si. Cucaah cun kan hmuh hlan in kannih vialte rak kan hmu cangtu hi kan Pathian a si. Kan Pathian nih hin a mit falai bantukin a rak kan zoh i cucaah cun Zakia cu thangpi in a au lo natein a thinlung chung tein a au. Cu a thinlung in a aunak aw te cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a theih tikah Zakia rak ṭum tiah a rak ti. Nihin ah keimah zong khua tampi ka ruat. Keimah ka nunnak hi khoika sycamore thingkung kai dah ka herh ti hi kai ruat. Thlacam in sycamore kung ka hi ka herh deuh maw Bible cathiang rel in ka herh deuh maw? Kan member thazaang a dermi hna sinah thazaang peknak in sycamore thingkung kai hi ka herh deuh maw ti hi keimah le keimah bia ka hal lengmang mi a si. Nanmah zong kan Bawipa he naihniam tein ton khawhnak ding caah nanmah tein zeitindah sycamore thingkung nan kai ve cio lai? Zeitin kai dah a ṭhat lai? Zeitindah kan kai lai ti kha kanmah cio tein rak i ruat ko hna usih. Cu tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih Zakia a timi cu Zakia nihin ah hin na inn ah khamhnak a phan e a ti. Na inn ah khamhnak a phan e a ti. Zakia nih hin zeihmanh a chim bak lo. Zeihmanh zong a tuah lo natein hmuh duh te ah thinlung tein a kal hnawh tikah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih na inn ah khamhnak a phan e a ti. Na sinah khamhnak a phan e a ti. Cu Zakia sin i a phanmi khamhnak cu nihin ah nangmah le keimah sin zongah kan Bawipa nih phakter a duh ve. Cu a phaknak hnga ding caah cun Saikamor kung ah kai cio kan hau. Kan Bawipa Jesuh Khrih a thih hnu ah a zultu sinah a vai lang i cu tikah a zultu hna cu bia a cah hna. Kha ka zultu nan si caah khua zakip ah vawlei cungah hin va kal u law ka thawngṭha bia va chim u tiah a ti hna. Peter ṭheo a dir ṭhan hoi i Bawipa nangmah an thattu le nangmah fei in an chuntu le hling luchin an chintu hna an serhsattu hna sinah cun maw thawngṭha bia cu kan va chim ko lai tiah Peter nih cun a leh an ti. Cu tikah Jesuh nih a lehmi cu Peter ngai hmanh ka hmai ah cil a ka chatu hna caah ka pennak chungah hmunhma a um ko. Hling luchin a ka thintu hna caah sui luchin a um ko. Ka hnak fei a ka chuntu hna caah ka thinlung chungah hin hmunhma le ram a um ko tiah a rak leh e an ti. Zakia a nunnak hi a minung hawi sinah cun chawnh duh lo, komh duh lo dirhmun a si ko natein kan Bawipa hmaika ahcun hmunhma a rak um tuk. Cutluk dawtnak a ngeimi Nazareth Jesuh nih cun rak ka au u tiah a kan ti peng. Chanrelnak pahnih del sarih cang 14nak ahcun ka min in kawhmi ka mi hna nih an lung an ṭhum i thla an cam i ka hmai kha an kawl i an lam ṭhalo kha an i mertak ahcun van khin ka run theih lai i an sualnak cu ka ngaihthiam hna lai i an ram cu ka damter lai a ti. An sualnak ka ngaihthiam lai ti pakhatnak bik ah an ram ka damter hmasa lai ta bak lo. An sualnak ka ngaihthiam hmasa lai ti. Pumpak kan nunnak hi damter hmasa khi a kan duh kan Pathian nih. Cu a dam tikah cun ram a dam lai ti khi a si. Cucaah cun ka au kan leh bak hna lai ti kha hika chanrelnak chungah hin challenge a kan tuahmi a si. Nan ka au ahcun van khin nan aunak ka theih lai i nan sualnak kan ngaihthiam hna lai ti kha atu le tu a nolhmi a si. Cu lawng hmanh si rih loin Mathai 25, 35, 36 ah Nazareth Jesuh nih a timi cu ka rawl a ṭami rawl nan ka pek, ka ti hal i ti nan ka pek, khual ka si i nan inn ah nan ka tlunter. Puan ei awk ka ngei lo i puan nan ka pek, ka zaw i nan ka zohkhenh, thong ka tla i nan ka len, tiah a ti hna, a ti. Hihi zei ruang ah dah ka langhter kan ti si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih dirnak ding caah hin au ning kei cu au ka thiam lo cutin dah ka au lai ti kan ruah sual lai ti ka phan caah a si. Annih nih hin thonginn an va kal tikah anmah nih cu thonginn te an va kal ko natein ka Bawipa kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun keimah nan ka zoh ti a rak ti hna cu. A khua sikmi puan an va pek hna tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih keimah pei puan nan ka pek cu ti a rak ti hna. A rawl a ṭammi ka rawl an va pek hna tikah keimah pei ka paw ṭami rawl nan ka pek cu tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rak ti hna. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih dirternak ding caah hin kan tuahsernak he, kan thlacamnak he, kan rawl ulhnak he Auter ning, au ning hi a rak i dang cio ko lai natein kan tuahmi vialte hi kan Bawipa Jesuh Khrih dirnak ding caah cun aunak aw an rak si dih. Aunak aw an rak si dih. A fawinak kan chim si ahcun kan van i hmuh i na dam maw tiah van i tlaih hmanh khi kan Bawipa Jesuh Khrih dirnak ding caah cun aunak aw si lai tiah ka ruah. Pastor lebang hna nih cun kan member kan van i chawnh hna lo ah hin a kan unh dedeng mi nan um i nan thlarau a zortertu zong kan si khawh a rak fawi te. Cucaah cun khi hmanh mikhi tiang hmanh khi ka langhter duhmi kan Bawipa Jesuh Khrih dirnak ding caah pumpak thlarau rak thennak ding caah khin sullam an rak ngei dih. Thlacam hi Sycamore kungkai hna zong a rak si i Baibal Cathiang rel zong hi Bawipa dirternak ding caah pakhat a rak si. Cucaah cun kan thawngṭha a dongh lei ah kan van kal lai i nihin ah kan Bawipa Jesuh Khrih kan dirter ning hi ai dang cio lai, kan thil ti khawh ning hi ai dang cio lai. A cheukhat nih thawngṭha chimnak zong in kan Bawipa hi dirter ko hna usih law rawl ul khomi nih rawl ulnak zong in Bawipa dirter hna usih law Hlasaknak zong in dirter hna usih law Hallelujah ti peknak zong in kan Bawipa hi dirter hna usih law Amen tinak zong thangṭhatnak zong in hin kan Bawipa hi dirter hna usih law kut benghnak zong in atu ka langhtermi vialte kha kan Bawipa Jesuh Khrih dirternak ding caah hin sullam an rak ngei dih. Mino ca kan chim si ahcun khuaia saknak zong in hin Bawipa rak dirter khawh a si cu. Kan nu le na ngani thlacamnak zong in, cha school kainak zong in, siasiama te pumpeknak zong in, tikhin kan tuahmi ahcun minung tuahmi te a lo ko na tein Bawipa rak dirnak ding caah le Bawipa rak i pehtlaihnak ding caah cun sullam an rak ngei dih. Zakia cu thingkung te ah a kai sawhsawh ko na tein Bawipa he rak i tonnak ca ding ahcun a pakhatnak a rak si ko. Cucaah cun kan pa Reverend Dr. Stephen Hre Kio nih thil ṭha thil ṭha tuah hi vancung kainak a si lo ee a ti. Asinatein vancung a kai dingmi nih cun thil ṭha an tuah a ti. Vancung a kai dingmi nih cun thil ṭha an tuah ee a ti. Mizaw kan va len hna zong khi Bawipa dirternak Bawipa kan auhnak pakhat a rak si. Ngaih a thiami hna, lung ai lawmmi hna sinah an sining kan va i hrawm zong khi Bawipa kan dirternak pakhat a rak si. Bawipa kan rak auhnak pakhat a rak si. Facebook ah an rak ṭialmi pakhat pa nih pakhat pa kha kawi na piangthar maw? Piangthar. Na hrin ṭhan maw? Hrin ṭhan. Vancung khua na kai lai maw? Kai. Vancung khua ka kai ko lai nain vanmi nih an rak ka sik ngai te lai ti ti. An rak ka sik taktak te lai ti ti. Khi hei langhter duhmi a tuahmi le a rianṭuanmi kha ai pahung tuk kan ti lai cu. Bawipa Jesuh Khrih a dirternak a tlawm tuk tikah vancung khua cu ka kai ko lai nai te an rak ka sik taktak te lai ti. Cucaah cun nihin ah nu le pa hna, Khrihfabu hna, Bawipa kan auh ning hi ai dang cio ko lai natein cu ai dan cio ning te cun kanmah le Pathian nih a kan pekmi kan pahrang cio tein hin Bawipa hi dirter cio ko hna u. Atu ah hin hla ka sakter u law vai zatceo cu nan chuak men lai. Ka pahrang si lo cu teh. Natein aw ṭhami nih sak ahcun thlarau thazaang tampi kan la lai. Khi bantuk in Bawipa kan dirternak ding caah hin Pathian nih a kan pekmi kan pahrang cio te hmang in aw thang zong in au hna usih law thinlung te zong in hin au hna usih law Batamu le Zakia nih an auh tikah cun a hak a kaumi Mi a hleng thawimi Zakia kha Bawipa auh tikah cun Bawipa he an ton tikah cun zultu ṭha ah ai chuah bantukin kannih zong Bawipa kan auh si ahcun Bawipa he kan i tong lai i kan nun hlun vialte kha kan kaltak lai i zultu ṭha ah kan i chuah ko lai ti kha tuzing caan ah caan tawite sawm le thazaang pek kan duhmi hna a si. Kan dihlak caah Bawipa in thlua kan chuahpiak seh. Amen.